Kumulong supermarket mung ke blaikna khana totok bisingo thangi nakya ke blaikna sitra nongra bai kobul jak je o supermarket ni shanam jamani abo waishapono kilin khlajarni yang aje thayono khi suti bahai manam sari siringi tongkha lama bupura himnani phano gerika asake biri kosoroko oneke phekjane jinis rogo sitara jinis beke kubului kelaja je supermarket thai bisingo blaikno koktoma kasai phekya aro hapka hangke asake bahai manam sawi lab gerika khoroksa te khoroksa hangke phallo bokse baksa mayara mitongo baksa hangke je phallo bising thai rogono mani sidra rungjak nogi mankha dada sida mantli soyawi naidungni khabang tidi